Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Syafri Amroyan, NIM 2011B003. Saya dari mahasiswa Ika Strada Kediri, Prodi Keperawatan. Di sini saya akan melakukan fisioterapi dada yang bertujuan untuk mengeluarkan sekret dari jalan pernapasan. Siang Bapak, perkenalkan saya perawatan. Di sini saya akan melakukan fisioterapi dada yang bertujuan untuk meningkatkan rasa nyaman dan membantu mengeluarkan sekret pada jalan pernapasan Bapak. Apakah Bapak setuju? Baik, kalau setuju saya akan melakukan tindakan ya Bapak. Baik, saya akan melakukan pemeriksaan fisik dulu Bapak. Permisi. Sebelum kita melakukan tindakan, langkah lebih baiknya kita mencuci tangan terlebih dahulu dengan menggunakan 6 langkah. Setelah itu kita memakai handsun. Setelah itu kita posisikan pasien untuk duduk. Oke, permisi ya Bapak, saya posisikan untuk duduk, saya baru duduk. Oke, setelah itu kita pasang handuk di belakang pasien. Pasang handuk depan pasien. Baik, setelah itu kita akan melakukan clapping pada punggung bagian belakang. Kita anjurkan pasien untuk menarik nafas dan membuang nafas dalam mungkin dan mengeluarkan secara perlahan-lahan. Setelah itu anjurkan pasien untuk batuk dan mengeluarkan dahaknya. Oke, setelah dahak keluar, anjurkan pasien untuk berkumur dengan air hangat. Dan posisikan pasien kembali tidur atau kembali ke tempat semula. Dan kita membalaskan alat. Melepas handskun. Tangan. Terminasi kepada pasien. Oke Bapak, bagaimana setelah dilakukan terapi fisioterapi dada, apakah Bapak lebih nyaman? Baik,
jika Bapak sudah merasa lebih nyaman, saya tinggal dulu. Nanti jika ada apa-apa silakan hubungi kami di ruang perawat. Terima kasih Bapak, selamat siang.